Hé, hey, Tommy, si je voulais vraiment te les casser, je te dirais d'aller chercher ta boîte à cirage. Quand il était gamin, il était génial. Les gens l'appelaient le glavioir, lui. Mais c'est pas des craques, tu lui donnais tes grolles, il te les rendait comme des miroirs, putain. Excusez ma grossièreté. Il était formidable, c'était lui le meilleur. Et il se faisait un paquet de thunes. Salut, Tommy. Cire plus les chaussures, Billy. Quoi? Cire plus les chaussures, ça fait un bail que t'es parti, t'es peut-être pas au courant, peut-être qu'on a oublié de te le dire. C'est fini, cire plus les pompes. Relax, mec. Putain, c'est pas vrai. Je te casse un peu les couilles, mais c'est pas la mer à boire. On peut plus rigoler, nom de Dieu. Des fois, on a pas l'impression que tu rigoles, tu sais. Et en plus, il y a du monde autour, je te sais. Tommy, je te fais marcher. On fait la fête parce que je viens de rentrer à la maison. Ça fait une éternité que je t'ai pas vu. Je te casse un peu les couilles, bordel, et tu démarres au quart de tour. Excuse-moi, mais pas te manquer de respect. Ouais, bon, ça va, ça rancune. Moi aussi, je m'excuse. Bon, salut. Bon, tu vas la chercher, ta boîte à cirage, oui ou merde? Putain, d'enfoiré! Voilà, espèce d'enflure de merde! Ouais, viens par là, viens par là! Viens un peu qu'on rigole, laissez-le! Putain, mère, il l'a eu par magouille, gentil, ce crime de merde! Doucement, laisse faire.